Pissutigalugu neriorsuutigivaat 2023 kingorna nittarfissuit atulaareerpata. Februarip 18-ianni 2020 Taseralimmi ingerlanneqartumik innuttaasunik ataatsimiititsisoqarpoq Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusinersualiornissamik pilersaarutit borgmesterimit Malik Berthelsenimit saqqummiunneqarlutik. Taassuma saniatigut aqqusinersualiornissamik pilersaarummut attuumassuteqartumik misissuisimanermit paasisat pillugit suliffeqarfik Rambøll aamma saqqummiisinneqarpoq, taannalu naalisarlugu aamma tusarfigisinnaavat. Aallaqqaatigalugu ataatsimiititsinermi borgmesterip saqqummiinera naalisarneqanngitsoq matumani isiginnaarsinnaavat, kiisalu innuttaasut apeqquteqarnerat akissuteqarfigineqarnerallu naggataatigut aamma tusarfigisinnaavatit. Tamassi tikilluakutsooritsi. Tassa unnuk manna saqqummiinerit kalaallisut siullermik uanga saqqummiussassakka kalaallisut ingerlanneqassapput. Taava uanga saqqummeereeruma aqqusinermik, tassa aqqutissap misissuiffigineqarneranik misissuinikuusut Rambølliminngaanniit Lone aamma saqqummiissaaq. Tassa ukiorpaalussuarni oqaluuserineqarsimasoq tamaavittalu immaqa erinigisimasarput utaqqikatassimasarpullu kiisami qanilliartortutut oqaatigisinnaasariaqarpoq. Takusinnaasassitut aqqusineq. Tassa aqqusinivittut sananeqaruni imatut isikkoqartussaavoq, ATV-tuunngitsoq, tassa siullermik sananeqaruni ATV-nut aqqutissatut sananeqareeruni taava kingusinnerusukkut aqqusinivittut sananeqaruni tassa imatut isikkoqartussaavoq. Siullermik ilissinnut apeqqutigilaassavara Kalaallit Nunaata assinga, tassa Kalaallit Nunaata kortia qimerlooraagassiuk suna malugisinnaanerissi. Kaliorut. Aap, tassa Kaliorut ilumoorpoq. Kalaallit Nunaata assinga isiginnaaraangatsigu tassa qeqqata manna qeqqata takusinnaavarput Kujataanut Nuummut sanilliullugu aammalu avannaanut sanilliullugu annertunerujorujussuarmik uagut nunataqarpugut. Taannaavorlu uagut Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi atorluarusutarput nunatakkaannerujussuarput tunngavigalugu pinngortitarput imaannaanngitsoq atorluarusupparput aningaasarsiutiginissaanut, tamannalu ilaatigut tunngavigalugu aqqusinniorusuppugut. Taavalu mittarfissuit oqaluuserineqaqqaalermata tassa mittarfissualernusaanneq tamatsinni immaqa piusimasoq massakkut qaangiuppoq, tassa aalajangerneqareerpoq mittarfissualiortoqassasut pingasunik. Taavalu kiisami massakkut nuna tamakkerlugu politikkikkut tapersersorneqalernikuuvugut aqqusernup sananissaanut, tassa aningaasanut inatsit aqqutigalugu 5 millioninik tunineqarnikuuvugut. Taavalu kommunalbestyrelsimi aamma nammineerluta 5 millioninik immikkoortitsivugut. Taamaalilluta aqqusinivissut pilersaarusiornissaanut 10 millioninik atugassaqalerluta. Mittarfissualernusaannerillu qaangiutereermata uagut Qeqqata Kommunianinngaanniit angorusutarput tassaavoq nuna tamakkerlugu kommunit nunatsinni takornariat amerlisarneqarnissaannut suleqatigiinnissarput. Assersuutigiinnarlugu Kangerlussuup mittarfissuaq qulakkeerneqareernikuuvoq, Illersornissaqarfiup Naalakkersuisullu oqaatigereerpaat 2023 kingorna mittarfissuaq takornarissanik innuttaasunillu miffigineqarsinnaajuaannarnissaa qulakkeerneqartoq. Taamaattumik takorluulaariarsiuk takornarissat Kangerlussuarmut tikeriarlutik, aqqusinersuakkut biileriarlutik busseriarlutilluunniit nunatarsuaq misigisassarsiorfigeriarlugu, taava Sisimiuniilaariarlutik nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat alakkarsinnaanngussavaat, imaluunniit taamaanngippat Diskobugtimut nunatsinni Ilulissat takornariaqarnerpaaffiusoq iluliarsuit alakkarsinnaassagunikkit avannamut ingerlaqqeriarlutik angerlarsinnaanngussapput. Taannalu suleqatigiissutigisinnaagutsigu nunatsinnut tamarmut iluaqutaanerpaasussatut uagut isumaqarfigivarput. Tassa malugisimassagunarsivarsi aqqusinermut una avatangiisinut pinngortitamullu tusarniaanermi Kangerlussuarminngaanniit Kangerluarsup tullip tungaannaanut taamaallaat killittussaavoq. Tassa etapit pingasunngorlugit una pilersaarutigaarput. Tassa siullermik Kangerlussuarminngaanniit Kangerluarsup tullip tungaanut. Tassunga killiinnartussaavoq pissutigalugu tamatta nalunngisatsitut imeqarfipput suli aporfiugami. Kisianni imeqarfimmut aaqqiissutissarput utaqqikatakkatsigu utaqqiinnassagutsigu kinguarsassagutta taava isumaqarsimavugut aallartittariaqarluta, taamaattumik Kangerluarsuk Tullimmut killikkallarpugut, kisianni massakkut siunnersortit suliffeqarfik Rambølli suleqatigisarput atorlugu massakkut aaqqiissutissanik ujarlerpugut, neriuppugullu ukiup ataatsip ingerlanerani inississallutigu aqqutisip kingulliup avataa Sisimiunut apuunnissaa. Tassa etape aappaa tassaavoq Kangerluarsuk Tullerminngaanniit Sisimiunut. Taava etape pingajuat Kangerlussuarminngaanniit Tasersuup qinnguata tungaanut, tassa aqqusineq 27 kilometerit siulliit kommunalbestyrelsimi aningaasalernikuuarput 27 millioninik. 27 kilometerit siulliit tassaassaaq aqqusinivik, tassa biilit, bussit aqqutigisinnaasaat. Kangerlussuarminngaanniit sermersualiartarneq takornarissanik assorujussuaq nuannarineqarpoq. Taavalu periarfissat taamaattut amerlanerulersikkumallutigit Aasivissuarnut, tassa UNESCO-mut takuniagassaqqissut pingaarnerpaat ilaattut taaneqarsinnaasumut takornarissat busserlutik takornariarsinnaalernissaat periarfissinniarlugu aqqusinivimmut aningaasaliivugut. Kisianni uanngaanniit Aasivissuarnut apuunnissaa, tassa kisianni suli taanna VVM-imut qinnutiginikuunngilarput. Unalu naammassereerpat aatsaat kingullerpaavillugu Aasivissuarnut qanoq ililluta biilit apuussinnaanngornissaat taanna misissorneqassaaq. Tassa ATV-nut aqqusinissaq massakkut tusarniutigineqartoq takorloorparput biilinut bussinullu nalinginnaasunut aqqutigineqarsinnaalinngikkallarnerani anguniarparput biilit imaattut, tassa siullermik soorunami ATV-t imaattuusinnaapput, imaluunniit imaattuusinnaapput inunnik ilaasoqarsinnaasut, imaluunniit biilit anginerusut assakaasukkaarsuit atorlugit tassani aqqusinermi ingerlasinnaanissaat. Kisianni soorunami ATV-nut aqqusineq aqqusinivinngortinnagu suli taamaattunik angallassissagaanni biilernermut taamatut angallassinissamut pikkorissuseqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq arlaatigut ajutoortoqassanngippat. Qaammat kingulleq Larstilu taavalu ACB-mi takornariaqarnermut siunnersorti Jesper Islandimiippugut Danmarkimiillutalu ilaatigut takornarialerisut timmisartortitsileqatigiiffillu oqaluttuukkiartorlutigit Kangerlussuarmi periarfissat aammalu Kangerlussuup Sisimiuni akornanni aqqusinersuarmi periarfissat. Islandimilu ilaatigut biilit imaattorsuit allallu assigisaat takuagut assorujorujussuarlu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni angallassisissutigissallugit piukkunnartorujussuit, taamaattumik neriuppugut aqqusineq piareeriarpat angallassissutinik imaakannersinnaasunik peqalerumaarluta. Tassa oqaatigisinnaavara takornarialerisunik Islandimi Danmarkimi oqaloqatiginnikkaangatta aqqusinersuaq oqaluttuarigaangatsigu periarfissaq oqaluttuarigaangatsigit UNESCO tamarmik periarfissat torragingaaramikkit taanna oqaaseq atortarpaat, wow! Tamaavimmik takusinnaavaat Nuuk Ilulissalluunniit mittarfissuartaaraluarpata periarfissagissaartorujussuusugut, aamma qunuginngilaat mittarfissuit taakku atuleraluarpataluunniit Kangerlussuup atorneqartuaannarnissaa upperivaat, pissutigalugu Kalaallit Nunaanni mittarfinni regularitet eqqarsaatigalugu pitsaanerpaamik inissisimagami, aamma umiarsuit takornariartaatit oqariartuutigivaat Nuuk Ilulissallu mittarfittaaraluarpataluunniit Kangerlussuarmi paarlaasiinnartarnissartik namminneq kissaatiginerullugu, pissutigalugu piffissaq eqqorlugu aallartarlutillu tikittarnissartik pingaaruteqartutut isumaqarfigigamikku. Tassa takusinnaasassitut aqqusernup titartarneqarnera tassa takusinnaavarsi Kangerluarsuk Tullerminngaanniit snescooterit Kangerlussualiaraangamik nalinginnaasumik aqqutigisartagaat siulleq tassa atuarlugu, taava Itinnerminngaanniit tappikuuna Tasersuaq avannaqqullugu ingerlajussaavoq, taavalu Kiiliviilimut apuuttussaalluni. Tassa oqaatigereerikkattut aqqusineq siulleq Kangerluarsuk Tulliup tungaanut 130 kilometerinik isorartussuseqarpoq. Immikkoortumi nunatanik takornariartitsinermik periarfissaqartitsinissaa siunertaavoq, tamatumalu saniatigut Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusineq assartuinerup timmisartuussinissamik isumalluuteqartariaarutissaaq. Taavalu ATV-nik ingerlatsivissatut pilersinneqartussaavoq. Taava kingusinnerusukkut aqqusinivinngorpat tassa 2 gange 3 meterinik silissusilerlugu sananeqassaaq. Taavalu aqquserngit ilaanni sivingavallaartuni asfalterneqarnissaat aamma pilersaarutaavoq. Taavalu tamatuma saniatigut aqqutaani ikaartarfik ataaseq pilersinneqartussaavoq, tassa Itinnerup avannaatungaata kitaatungilaavani ikaartarfik ataaseq pilersinneqassaaq. Taavalu aqqutaani illut imaluunniit aputaajaatit inigisinnaasaat pingasut pilersinneqassapput, ilaatigut aputaajaasuni sulisut unnuiffigisinnaasaannik, taavalu taassuma saniatigut illuaqqat qulit imatut isikkoqarsinnaasut aamma pilersinneqassapput, tassa perusuersartarfittut eqqagassanillu katersuffittut atorneqarsinnaasut. Taavalu neriuppugut una pisariaqassanngitsoq, tassa Kangerluarsuk Tullerminngaanniit Sisimiunut aqqusernup apuunneqarnissaa ukiup ataatsip iluani qulakkeersinnaagutsigu ajornassanngitsoq, Naalakkersuisut akuerisinnaassapatsigut, taava neriuppugut Kangerluarsuk Tullermik talittarfimmik pilersitsisoqartariaqassanngitsoq, taamaalilluta angallatit atorneqarnissaat aamma pisariaarutissaaq pissutigalugu biilit apuussinnaanngussagamik Sisimiunut. Illut aputaajaatinnut imaluunniit atortunut allanut toqqorsivissatut takorloorneqartut tassa imatut isikkoqarput, unalu taamatut isikkoqarsinnaaneranut takussutissiaaginnarallarpoq, tassa Kangerluarsuk Tullermi illuaraq. Taavalu aqqusinivinngorpat tassa imatut isikkoqarnissaa pilersaarutaavoq. Taavalu ATV-nut aqqusineq massakkut Kangerlussuarmi aallartiffiata nalaani ATV-nut aqqutigineqariartartoq ima isikkoqarpoq, tassa aqqusernup ilai imminermini ATV-nik aqqutigineqartarnermini aqqusininngoriartussapput, taamaallaallu aqqutit ajornerusut suliarineqartariaqartut qaartinneqartariaqartulluunniit suliarineqassapput aallaqqaammut, taava sinnera imminermini aqqusininngoriartussaaq. Tassa pinngortitap sunnerneqarnera annikinnerpaaffissaaniitinnissaa anguniarlugu aqqusineq qaarsup qaavani imaluunniit sioqqani pilersinneqartussatut pilersaarutaapput. Tassa siullermik 2006-imi taamanikkut Rambølliminngaanniit aallartinneqaqqaarmat siunertaanikuugaluarpoq aqqusineq Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut pisuttartut aqqutigisartagaat atuarlugu aqqusinniarineqarnissaa. Taava kisianni misissueqqinnermi paasineqarpoq ingammik itinnermi manna masarsoqarfiugallaarnera nuna pissutigalugu tassani aqqusinniornissaq pitsaanngitsoq akisuallaassasorlu. Taavalu aamma ilaatigut Kalaallit Nunaata nerlera maani uninngaartarnera pissutigalugu tassuuna aqqusinniornissaq ajornarpoq, pissutigalugu nunarsuarmioqatigiit eqqaamanerlunngukkukku nunat 153-ikkunnik 93 isumaqataaffigineqarsimasumi illersugaagamik immikkut nerlerit akornusersorneqannginnissaat, taavalu oqaatigineqarluni maajimi, juunimi, juulimilu nerlerit isasartut ilaatigut itinnerup nalaani. Taamaattumik aqqusineq pikunga qutsinnerusumut nuunneqarpoq, ilaatigut pingup tasii avaqqullugit ingerlasussanngorluni, taamaalilluni tasersuaq manna qulaatigut sinerlugu Kangerlussuarmut apuuttussanngorluni. Tassa ugguuna sanassagaluarutsigu nunap masarluunnera pissutigalugu akisuallaarlunilu ajornarpallaassaaq, ilaatigullu nerlerit pissutigalugit aamma illersugaanera pissutigalugu tassuunaarsinnaanani. Taavalu uani pingup tasii avannaqqullugit ingerlappat suli avannarparnerussagutsigu taava qaqqat tassaniittut portuallaarput, ilaatigut 11 1300 meterisut portutigisut aqqusaarlugit aqqusinniussagutta akisuallaassaaq. Taamaattumik una avatangiisinut innarliinnginnissamut pitsaanerpaatut aamma nalilerneqarluni aalajangerneqarpoq siunnersuutigineqarluni tassuunaqquunissaa. Tassa kommunalbestyrelsip pilersaarutai 2012-iminngaanniit 24-mut aatsaannguaq oqaluttuareerakkit suna pissutigalugu aqqusinniorniarnersugut, uteqqissanngilakka uani oqaatigineqartut. Taava kommunalbestyrelsimi tassa kommunimut tapiliussanik assigiinngitsunik suliaqarnikuuvugut, siullerlu una kommunip pilersaarusiorfigineqarnerani tapiliussaq nummer 22, Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunaannarmi aqqusineq. Tassa taanna kommunalbestyrelsip siulitta uagut aallartinngilaarnerput sioqqullugu innuttaasunut tusarniutiginikuuaa aatsaannguaq taanna, ai. Aatsaannguaq taanna oqaluttuarisara aqqusinernup sukkoqquunissaa innuttaasunullu sapaatip akunnerini arfineq-pingasuni tusarniutigineqareerluni kommunalbestyrelsip uagut nutaaq atuutileqqammernitta kingorna inaarutaasumik akuersissutiginikuuarput. Taamanikkullu tusarniutigineqarnerani oqaaseqaatit katillugit 13-it tiguneqarsimapput. Taavalu taakkunanngaanniit 13-ininngaanniit tassa amerlanerpaat arlaannik akerliliissutaasinnaasunik imaqanngillat. Taamaallaat oqaatigissanngikkaanni ataaseq akerliuvoq imatut oqariartuuteqarluni aqqusinersuaq sananeqareerpat akiliisinnaajunnaassagalorutta skatti qaffanneqassanersoq ernummatigineqarluni. Tassa taamaattumik erseqqissaatigissavara 2017-imili aqqusernup sukkoqquunissaa akuersissutigineqareernikuuvoq, taava ullumikkut tassa eqqartugarput tassuunaqquunissaatigut avatangiisinut pinngortitamut uumasunullu qanoq sunniuteqassanersoq nalilersuivigineqarnera. Tassa aqqusinersuaq taanna naluneqanngitsutut 2018-imi aamma UNESCO-mut tassa Kangerlussuaq Sermersuarminngaanniit nipisat tungaanut UNESCO-mut akuerineqarnikuuvugut, taavalu nunarsuarmioqatigiit ima assigiinngitsigivugut inuppassuaqarpoq ilaatigut oqaluttuarisaanermik soqutigisaqartunik, ilaatigut oqaluttuarisaanerit pissutigiinnarlugit UNESCO-mut ilaasortanngorsimanerit pissutigalugit nunarpassuarnik assigiinngitsunik takornariarneqartarput. Uagullu tassunga ilaasortanngornerput iluaqutigissagutsigu taava allaqqussinnaanngilarput tikikkuminarsarneqarnissaa, taamaasiunngikkutami taava iluaqutigisinnaanngilarput alakkarneqarsinnaanngippat. Taava tamatuma kingorna aamma immikkut kommunip plantillig nummer 58 aamma taanna suliarinikuuarput. Taanna isumaqarpoq Kangerlussuup Sisimiullu akornanni illuaqqiorfissat nunaminertat assigiinngitsut tallimat siunnersuutiginikuuagut, taavalu saniatigut aamma immikkoortut marluk hoteliliorfissatut siunnersuutiginikuullutigit. Tassa ukua ammalortuaqqat en, to, tre, fire, fem massakkut illuaraqarfioreersut nalai unnuisarfissatut akiliilluni illuaqqiorfiusinnaasutut akuersissutigereernikuuagut, taavalu taassuma saniatigut ukua anginerusut ammalortut marluk aappaa Kangerluarsup tulliup qinnguata nalaaniittoq aamma hoteliliorfiusinnaasunngorlugit akuersissutiginikuuagut katillugit 50-inik dobbeltværelsinik initaqarsinnaasut, taavalu illuaqqat sumiiffimmi ataatsimi tamarmik katillugit immikkut pingasunik, tassa 120 kvadratmeterit pingasut katillugit 360 kvadratmeterit sumiiffimmi ataatsimi sananeqarsinnaanerat akuersissutigereernikuuarput. Taakkua illuaqqat unnuisarfiilluinnit piviusunngorpata naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput ukiuunerani ingammik immaqa cykelit assakaasukkaarsuit atorlugit imaluunniit langaannerluni takornarissanut tuniniarneqarnissaa ajornannginnerulissasoq, pissutigalugu ullumikkut pissutsit taamaatsillugit, assersuutigiinnarlugu uanga Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut sisoraarusukkaluarlunga eqiagaara ulloq naallugu sisoraarlunga illuaqqamut qiianartumut isernissara, taamaalilluni illuaraqaleruni attartortakkanik ilaatigut akiliilluni neriffigineqarsinnaasunik pilerinarnerujussuanngussaaq, naatsorsuutigaaralu nunarsuarmioqatitsinnik assorujussuaq soqutigineqassasoq. Eqqaalaarsinnaavara kommunalbestyrelsi tamarmiusoq 2018-imi Islandimiippugut ilaatigut aqqusinermut takornariaqarnermullu paasisassarsioriartorluta. Islandimiippugut oktoberimi sila ilaatigut tujorminarsisalereersoq. Tassanilu tupigusuttorujussuuvugut piffissap taamaasinerani nunatsinni takornariaqartarneq unipajaareertarpoq. Tassa aasaanerinnaani annertunerusumik immaqalu upernaakkut takornariaqartarpugut. Tupigusuttorujussuuvugullu silap tujorminarsilereernerata nalaani Islandimi takornarissat qanoq amerlatigisut Islandimukaallutik tikeraarsimasut takullutigit, ilaatigut sila tujorminakujukkaluartoq siuleriiaat qanoq takitigisinnaasarnerit takullutigit, eqqarsarpugut nunarput Islandiminngaanniit ukiukkut takusassaqarnerullunilu alutornarnerujussuusoq takornarissat Islandimukarsinnaappata, taava aamma upperilluinnarparput takornarissat kommunitsinnut tikisittalersinnaallutigit. Tassami nalunngilarput kommunitsinni annertunerusumik ingammik nunaqarfittatsinni, aammami Sisimiuni Maniitsorlu taamaappoq, annertunerusumik aalisarneq isumalluutigaarput. Qujanartumillu ukiuni kingullerni raajat akigissaarnerit pissutigalugit kommunerput ingerlalluarpoq aningaasaqarnikkut, kisianni ukiut kingulliit marluk saarullinniarneq eqqarsaatigalugu ajortorujussuarmik inissisimavugut, assersuutigiinnarlugu 2017-imi saarulleqarluarnerata nalaani 18-imi tammarnerisa kingorna takusinnaavarput aalisartortatta kaasarfii 20 millioninik imakinnerulersut. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq aalisarnerup saniatigut aamma aningaasarsiorfissatsinnik nutaanik nassaarnissarput. Ukiunilu makkunani Issittoq soqutigineqaleraluttuinnarpoq, soorlu Islandimi, Svalbardimi, Tromsømi takornarissani qanoq soqutigineqartiginersoq takoreerlutigu upperilluinnarparput aamma Kangerlussuarmi Kangerlussuullu Sisimiuni akornanni unammillersinnaalluartugut taakkununnga, kisianni taamaasiussagutta pisariaqarpoq amerlanerusunik pitsaanerusunillu Kangerlussuarmi Sisimiunilu hoteleqarnissarput. Takornarissat takorusuttagaat, misigerusuttagaat ukiuni kingullerni tassaalerpoq pinngortitaq nalissaqanngitsoq nipaassuseq misigerusutaat, kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga pinngortitarput taama kusanartiginera illersortuaannassagutsigu arlaannik iliuuseqartariaqartugut. Assersuutigiinnarlugu soorunami neriuutigivarput aqqusineqalerpat aqqusineq malillugu inuit angalanissartik ataqqissagaat, kisianni nuna taama isorartutigisumi nakkutigeqqissaarsinnaanngilagut sumut tamaanga assersuutigiinnarlugu ATV biilersuilluunniit ingerlassanersut. Taamaattumik Namminersorlutik Oqartussanut immaqa ilaatigut saaffiginnissutigisariaqassavarput unioqqutitsilluni angalasarnermut pineqaatissiisarnerit sakkortunerulersinneqarnissaat eqqarsaatigisariaqarparput ima qununartigitillugu unioqqutitsinissaq qununartuutillugu. Yes. Borgmesterip aallaqqaasiinermini soorlu oqaatigigaa aqqusinersualiortoqannginnerani Rambølli suleqatigalugu misissuineq ingerlanneqarpoq. Rambøllillu misissuinerit assigiinngitsorpassuit ingerlassimavai. Taakkuninngalu saqqummiisuuvoq Rambøllimeersoq Lone Gorske. Taassuma saqqummiinermini avatangiisinik misissuinermi periuserineqartut suleriaaserineqartullu nassuiaateqarfigigamigit oqaluttuaraa aqqusinniorfigisassap nalaani avatangiisaanilu pinngortitaq 2015-imi 2016-imilu misissuiffigineqarmata pinngortitap suussusia misissorneqarsimasoq, soorlu qaqqat, kooqarfiit, tatsit narsartallu misissorneqarlutik. Tamakkunani nunap naasoqarfii, orpigaqarfii assigisaallu misissorneqarput. Uumasut soorlu tuttut, umimmaat, ukallit teriannissallu najortagaat aamma misissuiffigineqarput. Aamma timmissat najortagaat misissuiffigineqarmata immikkut isiginiarneqarpoq Kalaallit Nunaata nerlia. Taannami aqqusinniorfigineqartussamut ungaserujussuanngitsumi masarsoqarfinni upernarnerani uninngaartarfeqartoq ilisimaneqarpoq. Sanaartortoqalerpat nunat imaluunniit qaqqat ilanngartigassat sumiinneri aamma misissorneqarput, sanaartortoqarneranilu qanoq nipiliortoqartigisassanersoq paasiniarneqarluni nipiliornerullu sunniutissai ilanngullugit soorlu uumasunut. Minnerunngitsumilli sanaartornerup kingunissai misissuiffigineqarsimasut Lone Gorske nassuiaavoq. Aqqusinersuaqalerpat sunniutaasussat imaluunniit suliarineqartartussat suussanersut oqaluttuarineqarmata angallaffiusup motorinit maskiinanilluunniit nipiliorfiusarnissaa qularineqanngilaq. Taamaattorli nunarujussuaq tikikkuminarnerulissasoq oqaatigaa. Nunarput aputeqalerluni ukiortarmat aqqusinersuaq atuleruni aputaajarneqartartussaavoq. Aputaajaasarnissamilu atortorineqartartussat aserfallatsaalineqartartussaammata taakkununnga inissat sumiissinnaaneri aamma misissuiffigineqarput. Angallattoqartalerpat piumasaqaataasussat aamma saqqummiunneqarput. Soorlu sillimaniarnermut tunngasut ullumikkullu pissutsit atuuttut ilanngullugit, soorlu massakkut Kangerlussuarmiit Sisimiunut illuatungaanullu aqqut qimusserfigineqartarpoq. ATV-nik kiisalu qamuteralannik aamma ingerlaarfigineqartarluni. Oqaatigineqareersutut ATV-nut aqqutaasussaq aallaqqaammut Kangerluarsuk Tullermut killeqarfeqartussaavoq. Taamaammallu Kangerluarsuk Tullermiit Sisimiunut imaatigut angallanneq pisariaqartussaassalluni. Taamaammallu imaatigut angallannikkut sillimaniarnermut tunngasut aamma saqqummiunneqarput. Minnerunngitsumilli aamma kulturikkut takussutissaqarfiit oqaluttuarisaanermullu tunngassuteqartut aamma misissuiffigineqarput. Aqqusinersualiorluni sanaartortoqarnerani imeq atorneqartartussaammat erngup nunamut avatangiisinullu kuutsinneqartarnerani qanoq mingutsitsigisassanersoq aamma misissorneqarpoq. Sanaartornerup nalaani eqqagassaqartarumaarmat tamakku suusinnaaneri aamma misissorneqarput. Nunarujussuaq isorartooq angallaffigineqartalertussaammat aamma silap pissusaa nunallu qanoq issusia misissorneqarput. Aqqusinersuaqalerneratigut taassuma suut iluaqutissartarinerai aamma misissuiffigineqarput. Kiisalu nunami aatsitassaqarfiusinnaasunut tunngasut aamma misissorneqarsimapput. Så er der mange flere detaljer og baggrundsbeskrivelser i den rapport, der ligger, som I kan hente på kommunens hjemmeside. Lone Gorske naggataatigut oqarpoq misissuinermit nalunaarusiaq sukumiinerusumik paasisaqarfigerusukkaanni kommunip nittartagaani aaneqarsinnaasoq. Borgmesteri Malik Berthelsen aamma Rambøllimeersoq Lone Gorske saqqummereermata innuttaasut apeqquteqarusutut apeqquteqarput, ilaili apeqquteqanngikkaluarlutik isummaminnik saqqummiussaqarput. Taakku aamma killorneqanngitsumik tusarnaarsinnaavatit. Apeqquteqartoqarnerani isummersortoqarneraniluunniit immiussap nipaa aangasingajattarmat apeqqutigineqartoq imaluunniit isummersuutigineqartoq naalisarlugu isiginnaarummi allaqqasoq atuarsinnaavat. Takornarissat, takornarissat, takornarissat. Saniatigut allanigut oqariartuuteqartoqanngilaq. Oqariartuutigineqanngilaq nunatsinni aningaasarsiornermut iluaqusiisinnaasunik allanik. Takornarissat saniatigut Kangerlussuarmi aqqusineq sukkut qanorlu iluaqutigisinnaanerit. Qamani isumaqarpugut angerlarsiorujussuit saqqummiunneqarput. Unalu aamma uagut uparuanngitsorusunngilara aamma aallaqqaammulli. Isertuanngisaannarpara. Tasersuaq avannaqqullugu aqqusiornissaq uanga isumaqatigiinngisaannarakku. Pissutigalugu ilaatigut. Tamanna aamma ukiumi aasamilu angallavigisarnikuugakkit qanga pisussinnaalluarallarput qimissersinnaallugalu. Silarluqarfik aqqusaarlugu takornarissat tamaana ingerlanneqartassapput. Tamaana takornarissat suna takussavaat. Nunataarujoorujussuaq takornariarfigitinnagu asuli aqqusaartiinnarlugu aamma ingerlavigitinneqartartussaavoq. Taamaattumik taanna aalajangiusimavara tasersuaq avannaqqullugu aqqusineq akerlerinera. Allattuugaleqaraluarpoq kisianni naalisaangaatsiarlunga oqaatigiinnassavara allatut eqqarsartoqarsimanissaa ilimagisimagaluarpara. Ilaatigut aningaasarsiorneq eqqaaneqarpoq aalisakkat ukiut tulleriinni appariarnerit. Tamakkuluunniit eqqaaneqanngillat qanoq illugit illuatungilernissaat takornarissat. Taarsernavianngilaat taakkua imaaliallaannarlugit aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu. Aningaasarpassuit millionerpassuit takornarissat atuarpagut maannamut isertitsissutiginagit annerusumik. Ukiuni qasini aamma suli taamaaqqissaagut. Isumaqarpunga tattorliuffissaanngitsoq nunarsuaq ilumoortumik oqaatigineqarpoq nunarujorujussuarmik timitsinniittoq. Jyllandimi angineruvoq. Qallunaat tamaani oqaatigisaq Jyllandimi anginermi nunataqarpugut timitsinni. Taamaattumik atorluartuutsigu periarfissanik ulikkaaraluarpoq. Massakkut apissinneqanngitsunik aqqusinniulerluta aallartilerpugut, tassa imaappoq niaqoqaranilu pamioqanngitsumik aallartilerpugut, qaqugu pamiulersalerlugu qaqugulu niaqulissanerlugu naluusatsinni. Isumaq aallaqqaammut atorfilinnillu allanillu isumagineqartut takornarissat sukkoqquunnissaannut tamakku isummat suli aalajangiussimaneqarput allanngorsimanngillat. Qularnanngitsumik taava taakku aamma ajugaassapput aqqutinngorlugit. Una pissangagigaluarakku aningaasanik aamma massakkut naalakkersuisut aningaasameertut nalunnginnatsigit mittarfissualiornerup kingorna. Una apeqqutigiinnarlara iluatsillugu. Aqqusinniornissamut aningaasaqarpat neriorsuinnaratik ersittunik takusassartigussasoqarpa oqaatigisannik. Mariusimut qujavunga. Aap, ilumoorpoq annertunerusumik nutaarsiassaqarpallaanngilaq, tassa naluneqanngitsutut ukiorpassuarni oqaluuserinikuuarput. Mariusi aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaanikuugami taamaammat tupinnarpallaanngilaq nutaarsiassaqanngitsutut oqaatigineqarmat, tassami ukiorpassuit oqaluuserineqartarsimasoq kiisami alloriarneq siulleq anguneqarpoq. Mariusip aamma nammineerluni oqaatigivaa nunatarujussuaq taama angitigisoq periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq. Taavalu isumaqatigiinnagu takornarissat aningaasarsiutigineqarnissaat. Taamatut oqariartornera isumaqatiginngilara, kisianni isumaqatigaara aalisarneq ukiorpassuarni suli nunatsinni aningaasarsiornikkut pingaarnerpaatut inissisimajuaannassasoq, kisianni taassuminnga taamaallaat isumalluuteqarnerput tamaavimmi takoreerparput qanoq ulorianartigisoq, taamaattumik allanik isertitsiffigisinnaasatsinnik peqartariaqarpugut. Assersuutigiinnarlugu taakkua oqaatigisakka Islandikkut, Svalbardikkut, Tromsøkkut takoreerparput inuussutissarsiutip tungaatigut aningaasaqarniarnerup tungaatigut qanoq iluaqutigisimatigineraat. Assersuutigiinnarlugu Islandi ukiualuit matuma siorna ukiumut takornarissat 400.000 tikittarsimagaluartut massakkut allaat 2 millionit angullugit tikisinneqartalersimapput. Tromsøminngaanniillu oqariartuutigineqarpoq pinngortitaq ima kusanartigisumut nunarsuarmioqatigut takornariarnissartik ima pileritiginikuuaat, allaat qanorluunniit aningaasanik amerlatigisunik akiliinissartik soqutiginngilaalluunniinngooq. Ilaatigut aamma oqaluttuarineqarpoq Tromsømi piniartutut naluara taasinnaanerlugu nanoq immigaq allaat 150.000-ilerlugu Amerikkarmiumut tunisimagaa. Aamma qanittukkunni takuarput helikopteri atorlugit qaqqani sisoraartitsisarnerit aningaasarsiornikkut qanoq iluaqutaatiginersut. Assersuutigiinnarlugu Maniitsumi upernaakkut qaqqani sisoraariartitsisarnerit ingerlanneqartanngikkaluarpata upernaakkut Maniitsumi aningaasat isertinneqartartorpassuit hotelini takornariartitsisuni Air Greenlandillu helikopteri attartortinnerani taakkua isertinneqartarsimanavianngikkaluarput. Aamma eqqaamassavarput Sisimiuni 5500-innarnik inoqarpugut. Inuit taakkuinnaatilluta aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsisinnaanngilagut. Aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsissagutta aalisakkat akiisa qanoq inissisimaneri apeqqutaasorujussuupput, assersuutigiinnarlugu raaja akii apparaluarpata inuit aningaasaatikinnerulertussaapput. Taamaattumik pisiniarfitsinni, neriniartarfinni, hotelini takornarianik pisiniartarfinni aningaasat kaaviiaartinneqartartut amerlanerulissappata inuit allat ooriutaat tamaani atorneqartarnissaat anguniartariaqarparput. Taava Mariusip apeqqutigisaanut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit neriorsuuteqartoqarsimanersoq. Tassa aallaqqaammut taakkuugallarput 5 millionit pilersaarusiorneranut aningaasaliissutigisaat. Taava tamatuma kingorna tassa Inatsisartut Naalakkersuisullu sunnerniarsarisussaavagut aqqusinersuup piviusunngortinnissaanut aamma aningaasaleeqataanissaat. Tassami Kalaallit Nunaat tamakkerlugu kommunini tamani kattutinngikkallarmata mittarfissualiornissanut aningaasaleeqataanikuupput. 3,6 milliarder atorniarpaat. Taavalu taassuma saniatigut illoqarfinni mikinerusuni arfineq-marlunni mittarfeeraliortiterniarput, tassa suli kommunerput tassani ilaanngilaq. Taamaattumik nunarput tamakkerlugu milliarderpassuarnik atuiniarunik aamma regionitsinni atuisariaqarput ingammik imatut periarfissagissaartigisoq eqqarsaatigissagaanni. Una oqaatigiinnarniarlugu takornariaqarneq akerlerinngilara, kisianni takornarissat kisimik uani unnuk manna eqqartorneqarmata, taakkartorneqarmata allanillu taakkartuisoqanngimmata uparuariga, soorlu eqqaatsiarpakka, aluarpakka aliakkani naleqarnerusunik Europamut aallakaatitsisinnaaneq Ikertuuminngaanniit periarfissarsuaq takkuitsooqqavarput, Ikertuup qinnguaninngaanniit Kangerlussuarmut kilometerialunnguit. Sisimiut aliakkani pisuussutai tassaniippoq Ikertuumi uanilu eqqinnguani. Tamakku aamma ingerlaannarlugit eqqarsaatiginiarisi. Ilumoorputit uani tusarniaassummi quppernerit 130 missaanniikkunarput, tassani aamma ilaatigut oqaluttuarineqarpoq aqqusinersuup piviusunngortinneratigut aalisakkanik neqinilluunniit timmisartorsuakkut assartugassanik assartuisinnaalernissaq ajornannginnerulissasoq. Assersuutigiinnarlugu ilaatigut ukua Islandimiikkatta biilersuit Islandimiut sanaavi, maanimiut ilaannik inuussutissarsiortuninngaanniit soqutigineqarput ilaatigut aalisakkanik neqinillu Kangerlussuarmut assartuutissatut piukkunneqarlutik. Taamaattumik tassani nassuiaammi ilaapput aamma taakkua, utoqqatserpunga ilanngutinnginnakkit saqqummiininni. Aap, taanna tikillatsiarpoq, tassaana finanslovip misissornerani ersipput ila 5 millionit taamaallaat. Aningaasaliissutigineqarpoq misissueqqissaarnermut, taava aamma kommuni saniatigut 5 millioneqartussaallugu. Taakkua tassa 10 millionit taamatut atornissaanut naammassorivisigit, taamatut piareertussanngorlugit sanasinnaanngorlugu taavalu aamma ila ilumoorami aningaasalerneqanngilaq, inuppassuit isumaqaramik tassa aningaasalerpaat, taamaannginnami aningaasalerneqanngilaq, sunaluunniit finanslovimi ikkunneqanngikkuni aningaasalerneqanngilaq. Taamaammat suliassat annertoorujussuusut. Naammasserivisigit taakkua misissueqqaarnermut 10 millionit? Ilumoorpoq, aqqusinersuaq 400-500 millionit akeqartussatut eqqarsaatigissagaanni 10 millionit projekteringimut immikkoortinneqartut annertugisassaanngillat, kisianni massakkut oqaatigisinnaanngikkaluarlugu ilumut naammannersut neriuutigivarput naammattut pissutigalugu aqqusinersuaq illorsuartulli titartaqqissaagassaannginnami peraaninngilersorlugu allatulli, taamaattumik neriuppugut 10 millionit taakkua naammassasut, soorunami oqaatigisinnaanngikkallarparput ullumikkut ilumut naammannersut, taamanikkornissaanut takujumaarparput. Kisianni taassuma saniatigut eqqaasinnaavara uagut kommuniminngaanniit 50 millionit immikkoortereernikuuagut atoriaannanngorlugit ATV-nut aqqusinermut taavalu Kangerlussuarminngaanniit Aasivissuarnut 27 kilometer siulliit. Uangaana apeqqutigerusukkiga taanna aqqusineq pilersinneqarpat, angalaartussat akiliisinneqartassappat? Tassami aningaasarpassuussammat sananeqarneranut. Soorlu Norgemi angalagaanni ila akiliiuartarpugut biilimik sumunnasagaluaruttaluunniit. Naluara tamanna eqqarsaatigineqarsimanersoq. Kangerlussuarminngaanniit Imalusissiuninngaanniit taavalu immaqa aamma annerusumik immaqa alaatsilaaneqalisagaluarpoq angallattut, kisianni tassa ullutsinni ingammik aasakkulluunniit angallatut imanna nakkutigineqarneq ajormata. Taanna apeqqut. Kommunalbestyrelsimi eqqartornikuunngilarput aalajangernikuunagulu aqqusinersuarmi angalaneq akeqarnissaa, kisianni aqqusinersuup sananeqarnerani inuiaqatigiinnut aningaasaqarnikkut sunniutigisinnaasaanni naatsorsuinerugallakkatsinni imatut aningaasalersorneqarnissaa siunertaavoq. Aqqutaani taakkua unnuisarfiit oqaluttuarisatsinni unnuinerni aningaasartuutit takornarissat amerlanerulernerani tikittartut akitsuutitigut isertittagai. Unnuinerni aningaasartuutit pisiniarfinnut isertinneqartartut akitsuutillu siniffiit nutaat pilersinneqartussat amerlassusaat eqqarsaatigalugit tamarmik siniffiit atunngikkaluarlugit, kisianni 50 procentiinnaat atorneritigut takuneqarsinnaavoq, aqqusinersuaq aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu imminut akilersinnaasoq atuinermut akiliisitsinngikkaluarluta. Tassa siunertaavoq aqqutaani sammisassanik tuniniaanikkut unnuinernik aningaasanik isaatitsinikkut imminut akilersornissaa. Oqaatigineqareersutut unnummut oqaluuseriaaseq taanna aqqusineq taannaavoq. Aappaatigullu aamma akissaq taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq nalilersuutigissallugu. Taavalu taamaattunga saniatigut oqaatigineqarpoq aalisartut kaasarfimmiui ikilisimasut aammalu piniartut tassani aamma eqqugaannissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Taama nipitutigisunik maskiinanik isertarfigineqalerpat nunatsinni uumasulik, aqissut, ukallit, pingaartumillu tuttut, siussaasut, taamaalillutik nuinnissat nunatsinni immaqa sermip tungaanut, taakkununnga piniartunut aamma kaasarfiani ilanngartuutaassapput. Taamaaleriarlunga aamma inuutissarsiutigineqarsinnaasut allat taama nunatta ujarattutigisoq. Aamma pisuussutaqarpoq qularnanngilluinnartumik allatigut soorlu Kangerlussuarmi Kangerlussuup saqqaani taamatut atugassarsiorfimmik ingerlattusoqarpoq. Tamakkuninnga ujartuineq saniatigut, takornariaqarnerup saniatigut ingerlappisiuk kommunimi? Tassa ilumoorpoq, tassani nassuiaammi ilaatigut oqaatigineqarpoq immaqa Eqalugaarniarfimmi aavartartut taavalu aamma Tasersuarmi aavartartut aqquserneqalerneratigut immaqa allaqqussinnaanngilaq aavartartut tassani pinngitsooratik eqqorneqarnissaat. Tassa aqqusineq tassuunaqquttussaatillugu pinngitsoorata arlaannik attuisussaavugut, kisianni neriuppugut ima ajortigissanngitsoq allaat taakkunani tuttut tammaavissasut. Kisianni inuussutissarsiutinut allanut apeqqutigisannut tassa sunulluunniit kommunitsinni aningaasarsiornikkut siuariartuutaasinnaasunik iluaqutaasinnaasunik isertitsissutaasinnaasunik tamaasa tapersersortarpagut, taava kisianni eqqaasitsissutigiinnassavara kommuni nammineerluni tamakkununnga pilersitsiniarnernut aningaasaleeqataaneq ajorpoq, kisianni nunaminertat pineqartillugit sapinngisaq tamaat ikiuunniartarpugut suliffissanut nutaanut pilersitsiniartunut. Soorunami aavarnermik tamatta soqutigisaqartuuvugut, taamaattumik neriuppugut aavartuaannarsinnaanissarput periarfissaajuaannassasoq aammalu inuutilluta tuttutorsinnaajuaannarnissarput, taanna soorunami tamatta qulakkeerusupparput. Saqqummiinersoq nuannarivara. Aamma siusinneqarama qangaanera ukiut kingulliit ukiut qassikkattaaqanngiuppat aamma tamanna apeqqutaqqusinniorsinnaanissannut sukkut suna piukkunnarnersoq eqqartoratsigu. Taamaakkut uagut taagaluarparput kujataatigoornissaa. Taamaattumik una apeqqutissaq imatut allalaarsimavoq eqqarloriartarama. Eqqaasitsissutigineqarlugu kangiatungersuarput pingaartumik Aasivissuit nunataa Islandimiut nunataanut assersuutigissallugu kukkuneruvoq. Kangiatungersuarput uagut soorlu Maniitsormiut oqartarneratut uagut pequusivigaarput tamannalu nunataq isumaga malillugu eriagisariaqarpoq annertuumik. Takornarissami arlalissuit takkussuutilerpata isumaqarluinnarpunga tuttoqassutsikkut tamanna innarlerneqassasoq. Soorlu aamma H.C. Petersen kiisami Fynnyngip atuakkiaani misissuisimanermini paasisat ilaatigut imatut oqaasertaqarput Aasivissuit pillugit. Ukiorpaalukasiit atorlugit timmisartumik Aasivissuit eqqaat misissuiffigisarsimavaat ilaatigullu imatut oqariartuuteqarput issuaavunga. Aasap ilaanni qulaakkiartoratsigu assut eqqumiitsunik takusaqarpugut. Tuttoqalaarpoq, tuttorpassuit piararpassuillu takusartakkagut peqanngillat. Inuit takusagut amerlanerupput. Paasiniaratsigu imatut paasisaqarpugut. Danmarkimi angalateqatigiit pisortaqarfinnut qinnuteqarsimapput takornarianik nunamut tamaanga angalatsinniarlutik. Akuerineqarsimapput. Sooruna inuit piaqqivinnut isermata tuttut qimaapput. Kingunerisaa aasaq taanna Akku Sindippaarne Sisimiormiut aavartuinut nuanneqaaq taamatut oqaasertaqarpoq tassa. Tassa imaappoq una massakkut avannaatungaatsigut aqqusinniorlutik unniunneqarpoq. Taanna uagut kujaartikkusussimagaluarpoq. Kisianni taanna tassa nerlerit taakku uagut takusaannarnikuugakkit takanani. Aamma tuniniarneqanngisaannarpoq. Kisianni ukua tuttut piaqqiorfissuit taakku isumaqarpunga uagut maani innuttaasugut eriagisariaqarigut uagut innuttaasut kingulissat aamma piniarfigiuaannartariaqarmassuk tamanna. Tassa tassunga annertunerugaluarpoq kisianni sivisuallaasaqimmat taamatut isumaga anisinnarpara. Rambøll immaqa H.C. Petersenip nassuiaasimagaluaruni, uumasukasagaluaruni, allarujussuarmi immaqa toorneq takussutissagaluarpoq, una akutannguaq kinaagaluarneq. Tassa naluara uteqqissanerlugu suna pissutigalugu kujataatungaatigoortussaagaluaq avannaatungaatigoortussanngortinneqarnikuusoq nassuiaatereerakku isumaqarpunga uteqqittariaqarnagu. Kisianni ineriartorneq sunaluunniit pinngitsoorani arlaannik pissutsinik eqquisarpoq. Taamaattumik aatsaannguaq oqaatsikka oqaatigeqqissavakka aqqusinniornissaq aningaasarsiornissatsinnut tapertaasussaq pinngitsoorani aavartartunut taakku tassani sunniuteqaq eqquisussaavoq. Takorloorsinnaanngilara allaqquutissasoq pissutigalugu taanna oqaluttuareerparput manna masarsuuallaarnera pissutigalugu tassuuna sananeqarsinnaanngitsoq sananeqassagunilu pisariullunilu akisuallaassasoq. Taamaammat allakkoorsinnaaneranik takorloorsinnaanngilarput. Aammalu 2017-imi tassuunaqquunnissaa tusarniutigineqareernikuuvoq taavalu kommunalbestyrelsimi inaarutaasumi akuersissutigineqareernikuulluni. Kisianni isummasi soorunami ataqqissavagut. Iatsi taagornerani uanga maqaasivara nunaaqqanik allanngortialiuneq pillugu inatsit nunaaqqanik aalajangiinertut pillugit inatsit tassani erseqqissumik oqaatiginerupput. Kinaluunniit piumasaannermik assersuisinnaanngitsoq. Taannalu ulorianarsinnaavoq imaattumik. Takornariarpallugit angallatilerneraanni imaat UNESCO-p eriagisassartaani aamma aqqusaamut suliarinerani. Taamaattumik taassuma inatsit utertinnissaa pingaartorujussuuvoq. Yes, kaammattuut. Tassa uanga tuttunut tunngatillugu oqaatigisaat makku utoqqaanerusortatta aamma ataqqigaluarpakka. Ajunngillat tamarmik inuit isummersortariaaseqarpugut, sungiusimasagut malillugit. Kisianni isumaga malillugu una siunissamut alloriarnerugami nunatsinni inuutissarsiutaasinnaasutut ilapertuutaasinnaasoq una pinngortinniarneqarneranut tapersersuivunga pissutigalugu aamma nalunnginnakku uumasut sungiussisartut. Tassami Qaqortorsuarmi sulivugut maskiinarsuit atorlugit ingerlaartarpugut. Qanorluunniit ingerlaartigigaluaratta uumasut qanoq sungiussiatigisut takoreerpagut, tassami ilaanni unittariaqartarpugut tuttoqangaarmat aqqutitsinni. Taava taanna tuttut qimagunnissaannut oqalunneq uanga isumaga malillugu ingasattajaarneruvoq. Tassami aamma Sverigemi nunami biilerfiungaatsiartumik najugaqareernikuuvunga. Tassanilu aamma takoreernikuuara qanoq uumasut sungiussiatigisut aqqusinerluunniit atornerusarpaat ingerlaarfittut aputeqannginnerummat. Taanna tuttut erniorfimminninngaanniit qimaareernissaanut oqalunneq, tassami. Takulaartigu aqqusineq pilerpat qanoq ippa. Ilimagaara aamma aqqusineq atorlugu allamut nikissimappata kalaallit ileqqutoqaat atorlugu uumasut nikiffiannut sumiiffimmut nutaamut aavartalissaqqaarpusi aamma. Aqqusineq atorlugu qanillattorsinnaagussi. Taamaattumik ajortussaannartai eqqarsaatiginagit, neriuppunga una pilersaarutit pitsaalluinnartoq. Tapersersortariaqassagit illoqarfitsinninngaanniit, tassami illoqarfipput ineriartussappat pingaaruteqarluinnarpoq aamma siumut isiginissaq. Taperserniarlugu. Aap, isummersuut. Una aningaasartaa eqqariarneqariarmata taakku 5 millionit taavalu kommuni aamma tapiissutai annertunerusumik atorniarneqarunarmata Aasivissuit tungaanut ukiut qanittumi eqqarsaatigalugit qanoq aavartussat eqqarsaatigalugit nipituuliortigisumik qanormita atorneqassappat ukiut tulliit eqqarsaatigalugit tassami qanoq sillimaffigineqartigissappat taannaattunga paaserusunnaq qanoq atortut suummita atorneqassappat Aasivissuit tungaanut misissuinermut. Taannaattunga paaserusunnaq. Taavalu aappaattut puiup erseqqivissumi taava atinik pingaartitsinissaq. Tassa Maliup aatsaavit ukiorpaalussuit tappavani avaraluarpunga aatsaat Pingu Tasiinit oqartumik tusaarama. Taakku tikkuakkatik taaneqartarput Taseqqat. Tasaalappassuummata aasiit kalaallit atsersimavaat Taseqqat. Taavalu uagut aavarfigisarput eqaluarniarfikkoorlugu tassa Taseqqap portorngata tungaanut aavartarpugut. Tamakku atit ilaatigut amerlasoorpassuit pigaagut katersugaasivimmi paasiniaannariarput. Aap, tassa utoqqatsissutigissavara atinik kukkullunga taaguisarsimaguma. Tassa. Aap, taava kisianni Aasivissuit tungaanut aqqusinissaq, imaluunniit aqqusineq tamaat sananeqarnissaa eqqarsaatigalugu soorunami maskiinarsuit assaassutit ilaatigut atorneqarnissaat naatsorsuutigaarput, aamma aatsaannguaq nassuiaatigineqartutut sanaartornerup ilaani nipiliornermik uumasut sunnerneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Kisianni taava tassa neriuppugut aasaq manna sanallugu aallartissinnaassallutigu Kangerlussuarminngaanniit Aasivissuit tungaanut, kisianni Aasivissuarnut apuutissanngikkallarpoq, Tasersuup qinnguata tungaanut aallaqqaammut, tassunga aqqusiniviunissaa pilersaarutigaarput, taavalu tassanngaanniit Kangerluarsuk Tulliup tungaanut tassa ATV-nut aqqusineq, tassa taakkununnga tamanut taakku 50 millionit aningaasaliissutiginikuuagut. Uangaana eqqarsaatigigakku uani nalunaarut ima pilersaarummi, pilersaarutit pituttorsimavallaarnera angallatinut ikummatissamik ingerlatilinnut, ukiut nutaajunerusumik ima batteriilertut ingerlapput snescooterit, soorlu takuarput ima Svalbardimi takornariaqarnermut snescooterit inallissimortut atulersimagaat pinngortitamut sunniinera annikilliorniarlugu. Tassa soorlu kommuni taakku eqqarsaatigisinnaavaa siunissami politikki tamakkua tungaatigut. Tassa nassuerutigissavara, immaqa atortunut, immaqalu snescootereqalinngilaq nunatsinni suli taamaattunik, taavalu biilit immaqa amerlagisassaanngillat taamaattut, taava aamma aqqusineq taama takitigisoq, taamaattunik atuilissagutta soorunami allaqqunneqarsinnaanavianngilaq aqqutaani immersuisarfiit, kisianni siunissami eqqartorneqarsinnaalluarput, ingammik mingutsitsinngitsarput siunissami eqqartorneqarnera eqqarsaatigalugu. Massakkumiuallartoq eqqartornikuunngilagut. Jeg synes, det kunne være interessant at vide, om I agter at gå i gang med hele det vejprojekt, før I har fuld garanti for, at Kangerlussuaq Slot kan benyttes af, hvad hedder det, turistflyver. Ilumoorpoq, Kangerlussuup mittarfia aqqusinersuarlu ataqatigiipput. Kangerlussuaq timmisartorsuarnik miffigineqarsinnaajunnaarpat aqqusineq isumaarutissaaq. Taamaattumiguna mittarfissuit eqqartorneqalermatali sukataarutigisorujussuugipput Kangerlussuup mittarfiata paariinnarneqarnissaa, allaat atorumanngippassuk Naalakkersuisunut neqeroorutigivarput Kangerlussuup mittarfia pisiarerusullutigu, kisianni neqerooruterput toqqaannartumik akineqarnikuunngilaq, aamma neriussimagaluarpugut nuna politikkerisa namminneerlutik Kangerlussuaq qulakkiissagaa piujuaannarnissaa. Taamaattoqanngilarli, kisianni qujanartumik qallunaat illersornissaqarfiata Kangerlussuup qanoq pingaaruteqartiginera takusinnaagamiuk taava Kangerlussuup mittarfia atorusuppaat. Taavalu qallunaat naalakkersuisuisa, kalaallillu naalakkersuisuisa, naalakkersuisullu siulittaasuata Kangerlussuarmi innuttaasuni ataatsimiisitsinerminni neriorsuutigivaat 2023 kingorna mittarfissuit atuleraluarpataluunniit Kangerlussuaq takornarissanik aammalu innuttaasunik ilaasoqarluni miffigineqarsinnaajuaannarnissaa neriorsuutigineqarpoq. Aamma sillimaniarneq eqqarsaatigissagutsigu Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit sananiarneqartut taamaallaat 2200 meterinik takissusissaqarput. Nuummi mittarfissuaq talleqqinneqarsinnaanngilaq, taamaattumik timmisartorsuit anginerusut ingammillu illersornissaqarfiup timmisartui arlallit mittarfimmi ataatsikkut missimasinnaassagunik mittarfissuassani taakkunani inissaqanngillat. Tassa nalunngilarput Kangerlussuup mittarfissuata akiatungaani timmisartunut amerlasoorpassuarnut inissaqarpoq. Taamaannaralu pissutigalugu ilaatigut illersornissaqarfimminngaanniit atorusunneqarpoq. Taamaattumik oqarsinnaavunga tassa mittarfissuaq Kangerlussuaq qulakkeerneqareerpoq. Massakkullu misissorneqarpoq aserfallattaalisassaq qanoq annertutiginersoq, qanorlu akeqassanersoq, oqaatigineqarporlu Naalakkersuisuniit illersornissaqarfimminngaanniillu ukiup ataatsip iluata missaani paasinarsissasoq qanoq akeqassanersoq suullu illersornissaqarfiup akilissanerai. Aamma umiarsuarnik takornariartaatit taamanna 100-likkaanik ilaasoqartartut Kalaallit Nunaanni paarlaassisarnertik ingerlatiinnassagunikku Islandimut nuussanngikkunikkut taava Kangerlussuaq pinngitsoorsinnaanngilaat. Så vidt jeg forstår, så er to projekter, ATV-spor og vej. Og der er bevilget penge til ATV-spor, eller i hvert fald til starten af ATV-spor. Så mit spørgsmål er, hvor er vi henne? Er vi i gang med at lave ATV-spor? Og så, hvis vi får penge og tilladelse til at lave vej, så laver vi vej. Altså, ATV-sporet, er det i gang? Aap, tassa ilumoorpoq, aallarniutigissavarput ATV-nut aqqusineq. Kisianni aatsaannguaq oqaatigisara oqaatigeqqissavara 27 kilometer siulliit Kangerlussuarminngaanniit aqqusiniussaaq ilumoortoq 3 gange 2 meterinik silissuseqartoq bussit biilillu ingerlaffigisinnaasaat. Taava tassanngaanniit Kangerluarsuk Tulliup tungaanut ATV-nut aqqusiniugallassaaq kingusinnerusukkut aqqusinivinngortinneqarnissaa pilersaarutigineqarluni. Kisianni neriukkaluarpugut soorunami aningaasassaqartissimagaluarutsigu ingerlaannaq aallaqqaataaninngaanniilli aqqusinniviup sananeqarnissaa pissutigalugu aningaasarsiornikkut pissarsissutigissagutsigu, bussit ingerlavigisinnaasaannik aqquteqarutta pitsaanerpaavoq ATV-ni inuit ataasiakkaarlugit usinissaaninngaanniit. Aap, ATV aqqusineq siulliutissavarput, taava kingusinnerusukkut aqqusinnivinngornissaa pilersaarutaalluni. Paasivarput Kangerluarsuk Tulliup tungaanut projektering ingerlasussanngortoq. Taava kisianni una piffissaq kingulleq Landspersuunip iluatigoortoq ajornartorsiutaasoq nalunngilarput. Arlaatigut alternativimik eqqarsartoqarnikuunerluni assersuutigiinnarlugu Kangerluarsuk ilummut, imaluunniit silammut ingerlaqqinnerulaariarluni naqinnerit arlaat atuarlugu Landspersuunik avaqqullugu mittarfiulluunniit aqqutaatigut apuussinnaanera takorloorneqarnikuuvoq. Kommuniminngaanniit allanik periarfissanik suliaqarnikuunngilagut, tassa massakkut Rambøll siunnersortitut atugarput, massakkut misissorpaa qanoq isilluta Landspersuuni aqqutigalugu iluatsissinnaaneripput, neriuttorujussuuvugullu iluatsissinnaassasoq, tassami takoreerparput Norgekkunni imeqarfiit saneqqullugit maanngaanniit biilit amerlanerparparujussuit aqqusaarlugit ingerlavigineqartartut, taava neriuppugut ilisimatuujunngilanga taakkununnga, kisianni neriuppunga nukissiorfinni imermut saligussutit pitsaanerit atorlugit iluatsinneqarsinnaasoq imaluunniit arlaannik biilinik angisuunik ajutoortoqassagaluarpat mingutsitsinerit qanoq pinaveersaartinnissaannik aaqqiissutisinik nassaarsinnaasugut, kisianni taamaakkaluartoq nalunngilarput allat takornarialerinermik suliaqartut, Sisimiuninngaanniit akiani Nattoralinnguaq aqqusaarlugu tappikuunaartinnissaat pilerigineqartoq, taava uani Kangerluarsuk Tullermi ikaartarfileriarluni maannaqquullugu kangimut ingerlajussanngorlugu. Kisianni naatsorsuinerugallartut, naatsorsueqqissaarnerunngitsut takutippaat ikaartarfiliussagutta uani akisuallaarujussuartoq, aningaasallu uani 400-5 millionit suliluunniit pissarsiarinatigit saniatigut ikaartarfimmut taamanna millionit pissarsiariniarsarissagutsigit isumaqarpunga ajornarnerulissasoq. Kisianni takulaartigu qanoq iluatsitsigissanersoq, Landspersuuni iluatsissinnaanngikkutsigu taava allaqqussinnaassanngilarput aamma allatut eqqarsarnissarput. Takornariat artorneqartillugit taakkulu toqqammavigalugit eqqartuinermi saneqqunneqarsinnaanngilat alittarfiup aamma eqqarsaatigineqarnissaa Kangerlussuarmi. Massakkummi aasakkut takujuarparput ikkarlittut tassami ukiut aalajangersimasut angugaangamikkit itisilerneqartuaannartarami ila. Unami taama talittarfissaq takornariat eqqarsaatigalugit sumut killippa eqqarsaat tassunga. Tassami ilaannikkut isersarnertumik aasakkut takusarpagut gummibåderaannannguani assartuusoq. Taavalu puttasunnguaq uagut atorsinnaajunnaartarparput takornarianut ulikkaartarami. Tassuuna pitsanngorsinnaassavarput annertuumik. Fransi ilumoorpoq, Kangerlussuarmi akuerineqarsinnaanngitsumik talittarfimmik atugassaqartitsivugut najugaqavissunut taavalu takornarissanut, tassa umiarsuit Kangerlussuarmut pigaangamik talittarfimmut talissinnaanngillat, taava allatut ajornartumik umiatsiaaqqat atorlugit ikaassorneqartarput. Kisianni qujanartumik Naalakkersuisut Inatsisartullu katillugit 4 millioninik immikkoortitsinikuupput Kangerlussuarmi talittarfimmik nutaamik sananissap pilersaarusiornissaanut, qujanartumillu massakkut kommuni naalakkersuisoqarfillu pitsaasumik suleqatigiipput talittarfiliornissaq pilersaarusiorlugu, neriuppugullu pilersaarusiorneq naammassippat aappaaguminngaanniit aningaasanut inatsimmi Inatsisartut immikkoortitsissasut Kangerlussuarmi nutaamik umiarsualiviliornissamut. Kangerlussuarmi nutaamik umiarsualiviliornissamut aqqusinissaa VVM-ita akuersissutigineqarnikuuvoq, tassa amigaatigiinnarparput aningaasartassai. Kangerlussuullu massakkut umiarsualivianinngaanniit 10-11 kilometeri silarpasinnerusumik inissisimanissaa pilersaarutaavoq. Taamaammat isumalluartorujussuuvugut Naalakkersuisullu pitsaasumik suleqatigiissutigigatsigu umiarsualiviliornissaq. Aqqusinerunngoqqinnissaanut qanoq akeqassanersoq issiasorsuusiorsimassavarsi. Ukiorpaaluit matuma siorna naatsorsorneqarnikuuvoq 300 millionit missaanni akeqassasoq, kisianni ukiut kingulliit ingerlaneranni aki qaffakkiartornerat tunngavigalugu eqqoriakannerparput 400-500 millionit akeqassasoq, kisianni projekteringi naammassippat kisitsit eqqornerusoq taamanikkornissaanut ilisimanissavarput. Eqqoriaaneriinnarmiikkallarpoq. Tassa kisianni minnerpaamik 300-400 millionit. Imatut isikkoqarluni asfalteqarani. Kisianni neriuppugut soorunami neqeroortitsissutigilerutsigu, ima soqutiginnittoqartigissasoq allaat akianut apparsaataasinnaasumik kinguneqartumik, kisianni soorunami oqaatigisinnaanngilara taanna. Kisianni aqqusineq tassa naammassiguuni imatut isikkoqarnissaa eqqarsaatigalugu takornariaannaanngitsut, kisianni nunaqavissut aamma kalaaleqatigut Sisimiut avataani najugallit takorloorsinnaavara aqqusineq taama nuannerunartigisoq aneerfigalugu, cykelerfigalugu, ATV-erfigalugu naatsorsuutigaarput ilimagalugulu nuannerunartivataarlugulu kalaaleqatigut Sisimiunukaassalissasut pinngortitaq imaattoq misigisassarsiorfigiartorlugu tikittalissasut. Qanoq nuann'? Jesper oqaatigisaanut soorlu qanoq naleqassanersoq ilaa. Taamani ukiumut qanoq amerlatigisut aserfillattaaniinnermut missingersuuppisigit? Tassa massakkut siusippallaarpoq aserfallatsaaliinermut qanoq aningaasartuuteqartigissanerlugut oqaatigissallugu, kisianni tassa pilersaarutaavoq aqqutaani sumiiffiit assigiinngitsut pingasut aputaajaatit aserfallatsaaliinermullu atortuusivinnut immikkoortinnissaat massakkut oqaatigisinnaanngikkallarparput. Immaqa aamma takuneqarsinnaavoq ukiorpassuarni una aqqusineq Kangerlussuarminngaanniit Sermersuarnut pioreernikuusoq. Taannalu immaqa naatsorsuutigineqarsinnaavoq qanoq annertutigisumik aningaasanik atuiffigineqarnikuunersoq maannakkut. Eqqarsaatigissagutsigu qanoq siunissami aningaasartuuteqassanersugut aqqusineq pilersipput. Tassa massakkumut takussutissaateqanngikkallarpugut Kangerlussuarminngaanniit Sermersuarmut aserfallatsaaliinermut qanoq aningaasartuuteqartigisarnerluta, aamma iluamik taamanikkut kommuni tigummaguli iluamik aserfallatsaalineqarnikuunnginnami, taamaallaat annikitsukkuutaarlugit aqqutit ajornerit taamaallaat suliarineqartarlutik. Kisianni una aqqusineq takornarissanik ima nuannarineqartigivoq allaat ukiumut 14.000-it takornarissat Sermersuaq takorusullugu, bussinut ilaallutik, biilinut ilaallutik alakkartarpaat. Kalaallit Nunaannilu kisiartaavugut biilerluta Sermersuarmut takornariaqarfittut. Ila torrak. Ernumaginartissinnaavara taakku 50 millionit eqqartukkatit. Immaqa 25 procentia angorusutassi taamaallaat angunissaa pissutigalugu mittarfissualiortoqarpoq. Maannakkulluunniit Qaqortorsuarmi sulisussaaruteqqavoq. Taanna uanga ernumatigisinnaavara akitsorsaasorujussuarsinnaanissaa. Hans, ilumoorputit. Ullumi inuussutissarsiortut tassa entreprenørit naapippagut oqaluttuullugit VVM-imi tusarniutigineqarnera naammassingajalerpoq, neriuppugut upernarpallaartinnagu akuerineqassasoq, taamaalilluni suliaramannittussarsiuussineq aallartissinnaaniassammat suliffeqarfiit illoqarfitsinniittut neqeroornissaannut piareersimanissaat angorusullutigu oqaloqatigivagut, taavalu apeqqutigivagut qanoq piareersimatiginersut neqerooqataanissaminnut, tassa oqariartuutigivaat maskiinaanngooq utaqqiinnarput, kisianni soorunami unammillernartuussangatippaat ilumut naammattunik sulisussaqassanerlutik sanaartorneq aallartippat. Taanna ernumatigineqarsinnaavoq, ilumoorputit. Taamaattumik neriuppugut taanna 27 kilometeri siulleq neqeroortitsissutigineqalerpat akisunaarujussuarneqassanngitsoq, akisunaarujussuarneqarpat taava selvstyrikkut tassa oqarsinnaanngussapput aqqusineq akisuallaaqaaq. Renovation af lufthavnen i Kangerlussuaq, om den skal lukke, eller man kan holde den kørende, mens lufthavnen bliver renoveret. Og i tilfælde af, at den bliver lukket, og al flytrafik bliver omdirigeret til Nuuk eller Ilulissat, hvordan I så omdirigerer lufttrafikken tilbage til Kangerlussuaq igen. apeqqutigisaanut Kangerlussuup mittarfia iluarsaanneqalerpat Kangerlussuup mittarfia matugallarneqassanersoq. Tassa maannakkumut oqaatigisinnaanngikkallarparput qanoq annertutigisumik Kangerlussuup mittarfia aserfallatsaalineqassanersoq. Taamaattumik aamma massakkut oqaatigisinnaanngikkallarparput ilumut matuneqarallassanersoq iluarsartuunneqarnerata nalaani. Naalakkersuisoqarfiup qallunaallu illersornissaqarfiata suleqatigiissitaata taanna misissuiffigivaa. Allanik apeqqutissaqartoqanngippat tassa neriuppunga unnugu sininnialerussi una aqqusinersuaq sininniaatigalugu takorlooriussagissi qanoq nuannerunartiginersoq. Aamma hoteliliorfissat, illuaqqiorfissat akuereernikuuagut, tassa kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Kingullermillu unnuisarfissat pillugit ataatsimiisitsigatta malugisinnaavarput innuttaasut peqataanissaminnut qanoq pilerisutsiginersut. Taamaattumik sininnialerussi qilanaartuutigisinnaavarsi una. Neriuppugullu aappaagu kingusinnerpaamik imaluunniit ukiut marluk qaangiuppata cykelerluta ATV-erlutaluunniit Kangerlussuarmut ingerlasinnaanngussalluta. Qujavugullu. Tassa annertunerusumik paasisaqarfigerusukkussiuk hjemmesidetsinni iserfigisinnaavarsi.